Hello, miphun hawi hna nan dam hna maw? Ka hin am bik ah Lungmali Ministry min in nan kut kan in tlaih hna. Tuzaan zong Pathian nih caan ṭha kan serpiak ṭhan i ka hin ka pa zong Pathian nih damnak a pek i tuzaan zong kan van i tong kho ṭhan hna i ka hin ka pa cung zong ah kan i lawm tuk ti kha ka hin ka van chim ṭhan ta duh. Cucun mipi a kan ngaitu hna zong nizaan zahen kha kanmah zuat le cun Pathian ni a si caah tlawmpal te rem lonak ruangah ka pa nih cun caan cer kan pek khawh ko nain kanmah lei chembau rong kan rak tuah kho lo i mipi zong kai hmun hin zaangfah kan i nawl hna. Kan si khawh ahcun zan chiar tein kalpi khawh kha kan i zuam hna la ti kha ka hmun hin van i theihter ta hna ka duh i zei hlan te ah kan chim lengmang bangin tuzaan bantuk in Bible cawnnak hi a har ngaingai. Cucun cawnpiaktu kan pa le tampi hna zong hi an i menh lo lio ah ka hin ka pa cu ṭha tein caan a kan pek caah khan kan hawi kan hawipa nih tam deuh nih an theih cio khawh nakhnga share nak te khan rak kan bawm cio u ti zong kha a hmasa bik ah van na nawl hna ka duh i kan hramthawknak khan keimah Bible ka van rel lai i ka khan ka pa nih kan hramthawknak thla a cam lai, a cam khawh in takhan amah nih a kalpi te ko lai i ka hin ka Bible ka van rel duhmi cu Leviticus a ngan panga a hme 14nak ka van rel lai. Bawipa nih Moses kha hi bangin a chimh, cun 15nak ka van pe lalo lai. Ahohmanh nih phung buar i Bawipa thil a thiangmi pakhatkhat cungah hngalh loin a sual ahcun Bawipa sin i phungbuar thawinak caah tuurun chungin tuukawng pakhat dotla a rak put lai. Hmunthiang i Shekel ning khan ngun shekel zeizat man a si kha na tuak lai. Mah cucu phungbuar thawinak a si. Ka pa nih kan hramtong thla kan campiak lai i amah nih caan kha van kalpi te ko lai. Pathian sinah thla ka cam lai. A nungmi a thianghlim Jehovah kan Pa, Tuzing zongah hin na bianung ah hawikomhnak nei kho dingin vawlei cungah minung sinah na chiahmi fimthiamnak hmangin Zoom in hawikomhnak kan nei kho ṭhan i kan i lawm taktak. Hi Zoom hmangin hawikomhnak kan nei i a rak ngai a rak theitu vialte nih na bia a sining tein kan theih i cu kan theihmi bia cungah kan nunnak nih hram a bunh ṭhan nakhnga le nangmah he leicung kan nunnak ah kalzia, ṭhutdir zia le cawlcang zia a thiamtu kan si khawh nakhnga aw Thiang Thlarau nangmah nih kan bawm ṭhan law na bia caah kan ngaihnak hna siseh kan khuaruahnak kan lungthin vialte zong kan timhlamhpiak hram ko. Sunparnak vialte tu na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Tuzing kan man i tong ṭhan i lawmawk ngai ngai a si. Nizan zing kha nanmah lei ah zarhpi zan a si i pumhnak hna nan neih caah kan peh kho lo i atu zan tuzing kan van peh ṭhan khawhmi hi a sunglawi ngaingaimi a si. Le tuzing ah hin Leviticus tiah kan rak theihmi tlangbawi sinak cauk chungah Levi miphun tlangbawi hna nih zei rian dah an ṭuan? Cu rian cu zeitindah an ṭuan timi kong he pehtlai in kan cawn lengmangmi a panganak kan phan. Mah cu a panganak kan phakmi cu Baibal lehning tlawmpal te ai dang i a min kan bunhmi zong kha ai dan deuhnak um khomi nih aa tinhmi tu cu aa khat ko lai tiah ka zum i Study Bible ka tuahmi ah hin hi kong ah hi a panganak Levi miphun tlangbawi hna nih an tuahmi raithawinak phun nga lak i a phun nganak cu. a min ah Study Bible ka tuahmi ahcun lungdamternak tiah ka ti. Lungdamternak raithawinak a si. Mirang nih atonement an ti i atonement hi Lai Bible thiang ah khan Rom cauk ah voikhat te a rak hman vemi cu lungoih timi biafang a hman i lungoih Pathian khi lungoihter a herh i cu Pathian lung a oihter khotu cu Jesuh Khrih nih vailamtahnak thing cung i a nunnak thisen sunglawi a pek, a pum dihlak a pek mi nih khan Pathian lung a oihter, Pathian lung a damter ti kha Lai Baibal Thiang zong nih khan a rak hman vemi biafang a si. Cucaah cun tuzing i kan zoh liomi hi lungdamternak timi kong a si tiah kei ka lehmi Baibal ah cun ka ṭial i Atu i kan hruaitu nih a rak relmi kha ka rak rel ve ṭhan lai i dal nga caang 14 in dal ruk caang sarih tiang khan ka rel lai. I ṭha tein rak ngai u law Cun nan Baibal kha rak zoh cio law Laimi nih kan kuttlaih Baibal kan hmanmi cu Lai Baibal Thiang timi a si. Kei ka relmi cu Baibal Cathiang ti a si. Lai kha ai tel lem lo, a dang zai khat ko. Kha ka van rel lai. A tlangtarmi cu chamnak le pekchanhnak tiah tlang ka tar i Cun Jehovah nih Moses kha a chawnh i, Mi zei paoh nih a thiangmi Jehovah thil cungah hngalh loin nawl a buar i sualnak a tuah ahcun, a sual raithawinak caah tuurun chungin a pa do a tlami hmunthiang chung i cuaithlainak bangin na ruahmi ngun phaisa he nawlbuar raithawinak ah Jehovah caah a ratpi lai. Hi hika zawn hin nawlbuar raithawinak timi kha fel tein ai ṭial ko. Nawlbuar raithawinak kan ti zongah kan palh lo. A thiangmi cungah fahnak a tuahmi kha a cham ṭhan lai i cheu nga cheukhat kha chap in tlangbawi sinah a pek lai. Cun tlangbawi nih nawlbuar raithawinak tupa in lungdamternak kha a tuahpiak lai i kha mah hi zawn te lungdamternak a tuahpiak lai. Atonement timi cu a si. Ngaihthiam a si lai. Mi zeipaoh nih sualnak a tuah i tuah lo dingah khammi Jehovah nawl pek a zeipaoh a tuah ahcun a hngalh lo hmanh ah sualphawt a si lai i a sual palhnak mawh cu a phurh lai. Tuurun chungin tupa do a tlami, aa tlak tiah na ruahmi nawlbuar raithawinak ah tlangbawi sinah na ratpi lai. Cun tlangbawi nih hngalh loin a tuahmi sualnak kongah lungdamternak kha a serpiak lai i ngaihthiam a si lai. Hihi Jehovah ralchanh in nawl a buar taktakmi nawlbuar raithawinak a si, tiah a ti. Jehovah nih Moses kha a chawnh i mi pakhat kha a innpa nih chawva a kenternak kongah lih a chim ah siseh, a miak laknak kongah siseh, ramhnak kongah siseh, lih chim in a innpa a hlen ah siseh, asiloah a tlaumi thil a hmuh i cu kongah lihchim in dik lo ngai in bia kha kamter in hi thil hna chungin a zei paoh hi tuah in Jehovah ralchan in nawl a buar i sualnak kha a tuah ahcun hitihin a si lai, sualnak a tuah tak ko i sualphawt a si caah a firmi siseh, hlen in a lakmi siseh, kilven ding i a sinah chanhmi siseh, diklo ngaiin bia aa kammi vialte kongah A nawlbuar raithawinak ni ah a ngeitu sinah cheu nga cheukhat kha chapin tling tein a cham dih lai. Nawl a buarmi raithawinak caah tuurun chungin a za tiah na ruahmi tupa do a tlami Jehovah sinah nawlbuar raithawinak ah tlangbawi nih sinah a ratpi lai. Tlangbawi nih Jehovah hmaiah lungdamternak kha a serpiak lai i hi thil hna chungin pakhat kha a rak tuahmi le sualphawt a sinak kha ngaihthiam a si lai tiah a ti. Kan relmi Pathian bia nih hin fel le fiang tein a kan chimh i mah hi zei ruangah dah lungdamternak raithawinak tiah a min ka bunh timi a sullam kha kan van zoh ta lai i Minung nih Pathian nawlbia a buar tikah a ngaingai tiah cun nawlbuartu caah cun kha nawl a buarmi kha thil ṭhalo tuk zongah a ruat lem lo i a lungthin zongah khan phuhrunnak kha tampi a ngei lem. Tahchunhnak fiang bikmi cu Eden dum ṭheo ah kir u sih law, Eden dum ah Adam nih Pathian nawl a buar i ei lo dingmi chiaṭha thleidannak thingthei a ei tikah khan a eitu caah cun kha thingthei kha a poi tuknak a lang theng lai lo. Zeicah thingthei a eimi kha chiaṭha thleidannak si caah a van ei tikah chiaṭha thleidannak a nei ko. Ha. A thing nih a ṭuan hngami kha a ṭuan ko. Kan lu a fah tikah lufah chawngtu paracetamol maw fakchawnnak sii pakhat khat kan din tikah kan dinmi sii nih khan a dingtu kanmah ah a ṭuan ding dik tak kha a ṭuan. Cu bantukin Adam nih chiaṭha thleidannak thei a ei tikah kha thei nih khan Adam ah a ṭuan hngami rian dik a ṭuan i chiaṭha hngalhnak a pek ko. Cucun Adam caah cun kha a tuahmi ṭhatlonak kha a ṭha lomi zong a lang theng lo. Zeicah kha thei kha a thawt zong a thaw ngai lai, a van ei tikah a ka zong a thawt ngai ko lai i a caah cun a ṭha lomi ah a si theng lai lo. Asinain aho caah dah khakha sualnak a si tiah cun a eitu caah si loin Kha nawl pek ei hlah a titu Pathian thinlung ah khan kha sualnak nih khan fakpi in rian a va ṭuan cang. Le Pathian kha a thin a hung cang. A thin a hung. Cun vawleicung thil zong in kan van tahchunh a si ahcun mi pakhat khat nih cozah nawl a buar tikah Nawlbuartu caah cun thil ṭhalo tak a si zong a lang lem lai lo. A caah cun a ṭha ngaimi zong si ko lai. Cozah duh lomi Vietnamese smuggling pakhat khat a van tuah tikah phaisa tam taktak a hmuh i a caah cun a ṭha ngaimi zong a lo ko lai. Asinain ahodah a lung a fak kan tin nawl upadi a neitu cozah kha a thinlung a fakmi si. Cuticun cozah nih a tlaih i a nawlbuartu kha thong ah a thlak. Ka nawl a buartu caah cun thil ṭhalo a lo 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 nain nawl a ngeitu caah khan fahnak a rak pek. Cu bantuk Cu si tuzing kan cawnmi atu ah kan van relmi kha Pathian nawlbia hi kan buar tikah a lung a fakmi cu Pathian a si. Cucaah cun kha a lung a fakmi Pathian thinlung kha damter a herhmi cu a si. Cucaah Pathian lungthin a fakmi kha a dam khawhnak ding caah tlangbawi nih lungdamternak timi raithawinak kha a tuahmi cu si. Cuticun nawlbia a ngeitu, nawl a petu Pathian lungthin a dam khawhnak caah khan cu tlangbawi nih cun lungdamternak raithawinak kha a tuah. Hi khakha nawlbuar raithawinak kan ti zongah a si bak ko. Zeicah nawl a buar ruangah Tlangbawi nih raithawinak a tuah. Aho sinah? Aho sinah dah a tuah? Nawl a ngeitu sinah. Zeiruang ah cun nawl a ngeitu sinah cun tuah a herh? Nawl a buartu caah si loin nawl a van buarmi nawl ngeitu kha a lungthin a fakmi cu si i cucaah nawl ngeitu lungthin a fakmi kha damter a herh caah Cucu nawlbuar ruangah nawlngeitu lungthin a fakmi damternak caah hi raithawinak hi sermi a si. Le cu ruangah cun hika ah study Bible ka tuahmi ah a min ka bunhmi hi lungdamternak timi kha a si. Cuticun ka relmi Bible zongah khan nawlbuar raithawinak tiah a ti ve ṭhiamṭhiam ko. Lai Bible zong a ti tikah mah hi nawlbuar raithawinak kan ti zongah hin a palhmi cu a si lo. Asinain aa tinh taktakmi a kawltung kha cu nawl a buartu si loin a bu nawl a ngeitu lungthin a fakmi damternak ca tuahmi a si ti kha kan theih a herh taktakmi a si. Cuka ah an hmanmi cu hika ah hmanmi hi tupa do a tlami ti a si. A cunglei nawlbuarnak ah khan tu ai tel nain caw zong a si kho, meheh zong a si kho, parva te hna zong a si kho i atu i lungdamternak timi asilole nawlbuar raithawinak ahcun pakhat lawlawng a si. Cucu zeidah a si tiah cun tupa do a tlami kha a si lai timi kha fel tein hika ah kan hmuhmi a si. Le ka van relmi ah khan hika zawn ah hin a biapi ngaimi cu Baibal nih a kan chimhmi cu caang 15nak kha ka van rel ṭhan lai i mi zei paoh nih a thiangmi Jehovah thil cungah hngalh loin nawl a buar i sualnak a tuah ahcun a sual raithawinak caah tuurun chungin a pa do a tlami hmunthiang chung i cuaithlainak bangin na ruahmi ngun phaisa he nawlbuar raithawinak ah Jehovah caah ratpi lai. Mah hika ah hin Pathian nih nawlbia minung sinah a pekmi tuah ding tuah lo ding kong ah a bik takin mah hi temple he aa pehtlai in thil thiang asiloah i Pathian sinah pekchanhmi a simi kongah thil thiang a thiangmi thil kongah mi nih khakha hngalh lo ruangah a buar kha hngal a hngal lem lo. Atu atu nih cun mah hi sual a si ti zong a hngal lo. Asinain aho ca dah sual a rak si? Nawlbia ngeitu, phung a petu kha cu ṭhiamṭhiam cu si. Cu ruangah cun mah hika ah hin phungbuartu nih khan a tuah ding thil pahnih a chimmi cu tupa do a tlami lawng si loin i ngun phaisa he ti si. Mah hi ngun phaisa he bak a um tu ding cu kha thil a va hrawhmi maw, thil Pathian caah a thiangmi thil an thleidanmi kha a va hrawh sualmi kha a cham bak in a cham lai ti si. Cucaah a chamnak caah khan tupa kha cu thah a si ko. Asinain a chamnak taktak cu ngun phaisa kha ai tel lai. Khakha a cham in a va cham lai ti kha kan hmuh. Cun dalruk kan rel ah khan zeidah kan hmuh ṭhan ti ahcun dalruk caang hnihnak ka van rel ṭhan lai i mi pakhat kha a innpa chawva a kenternak kongah lih a chim ah siseh, a miak laknak kongah siseh, ramnak kongah siseh, lihchim in a innpa a hlen ahcun kha mah hihi Pathian sin lawngah si loin minung nih a minung hawi sinah a innpa sinah Lihchim in a thil a lakpiak ah maw, asilole dik lo ngai in a miak a va aa lakpiak ah maw, asiloah thil pakhat khat kha a va ramh, a va chuh tinak si, ramh cu. Cu tikah cun hi kong zong kha aa pehtlai. Le ka chim ciami kha philh lo bak ding a simi cu Nawlbuartu nih hin nawl a buar tikah a buartu caah cun thil ṭhalo a lo lo a lawh lo caan tampi a um. Asinain aho caah dah cucu a fak kan ti nawl a ngeitu. Atu hi ka zawn a kan hmuh bantuk a innpa thil kha a ram tikah kan ti a si. A ramtu cun thil tampi a ngei cu te. A va chuh cu ta. Hmaan lo dik lo ngai in a miak zong tampi a va lak cu te. Asinain ahodah a lung a fah? Thil a ngeitu pa kha a inn papa a va ramhmi a miak a hmaan lo in a va lakmi a va chuhmi kha kha thil a ngeitu kha a lung a fak cang. Kha. Cucaah cun Pathian sin lawngah si loin hi kan cawnmi lungdamternak timi nih hin Pathian nawl kan buar tikah Pathian thil thiang a thleidanmi thil thiang kha mi nih a hngalh lo ruangah a hrawh a si loin a lak sual a si ahcun khakha a cham hrim hrim lai. Cuticun thil ngeitu a lung a fakmi damternak caah tupa do a tlami kha raithawinak ah tlangbawi nih a tuah dingmi cu si i thil nawlbia ngeitu lungthin a fakmi damter kha cu zazan kan thil pakhat khat mi nih an fir an lak an kan ram ahcun a lung a fakmi cu thil ngeitu kan si. Ai laktu pa cu ai lawm deuh lai cu. Mu. A kan runtu cu ai la ai lawm deuh lai cu. Asinain thil ngeitu kha a lung a fak. Kha a lung a fakmi thil ngeitu lungthin kha damter a herh mi. Cucu tuzing i kan cawnmi hi raithawinak kan timi a biapi nga ngaimi si. Cuticun nawlbia a ngeitu Pathian asiloah a thil an lakpiakmi, an chuhpiakmi minung lungthin a fakmi damternak caah tiin raithawinak kha tupa do a tlami bak kha ser lai. Cu nih cun Nawlbia a ngeitu Pathian lungthin kha a damter. Khakha lungdamternak raithawinak, sual nawlbuar raithawinak timi nih aa tinhmi cu a si i mah khakha kannih Biakam Thar caah a biapi ngaimi cu kan hnunglei deuh zongah khan ka chim cang i A Baibal bak kha van rel u sih law hika nawlbuar raithawinak ah tlangbawi nih a hmanmi cu do a tlami tupa ti si. A dang zeihmanh ai tel lo. Caw te na meh te na barba te na ai tel lo. Do a tlami tupa a si caah Biakam thar ah hin Thawngṭha Johan dal khat caang 20 le caang kuanak kha zaangfahnak tein Lai Baibal thiang kha an kan rel piak si law. A tlangpi Johan dar khat caang 20 le caang kua a tlangpi Pathian tuufa. A thaizing ah Johan nih cun Jesuh cu a sin i a rat kha a rak hmuh i, Zohhmanh u, Pathian Tuufa, vawlei sualnak a kalpitu khi amah hi. Oh, a ṭha ko ka lawm. Cucun kuat khatnak Peter kha van zoh ṭhan law. Kuat khatnak Peter dal khat Caang 18 in caang 19. Kuat khat Peter a ngan pakhat 18nak. Nan pupa nih an in rohmi hna santlailo phunglam hna chungin an luattertu hna cu zeidah a si kha nan hngalh. A rawk khomi thil sui le ngun bantuk si loin nanmah luatnak man cu a sungmi thi do dothlak lonak zeihmanh a ngei lomi tuufa khi bantuk Khrih thi kha a si. Ah, ruahmanh u. Dotlak lonak a ngei lomi tuufa thi bantuk Khrih thi kha a si. Johan kan relmi ah khan Mah hi tipil petu Johan kan timi sinah mi tampi an ra i sual ngaihchihnak tipil kha an ing. Cu lio caan ah cun Jesuh zong kha Johan sinah a va kal ve i tipil in dingin. Mah cucu Johan nih a hmuh le cangka Jesuh kongah a chim colhmi bia cu a mak ngaimi cu zeidah a si tiah cun zohhmanh u Pathian tuufa vawlei sualnak a kalpitu khi tiah a ti. Hi a chimmi hi thil mak ngai pakhat a si. Johan hi profet ngan bik tiah ti si. Jesuh nih a chimnak ahcun nu nih a hrinmi vialte lakah Johan nak a nganmi an um lo ti zong kha Jesuh nih voikhat a rak chim bal i. Mah hi Johan hi profet a si. Profet timi cu an min pakhat zeidah a rak si ti ahcun zaangfahnak ten nan hmuh kho hnga dek maw? Nan hmuh khawh si tuan na hmuh kho Samuel pakhatnak dal kua caang kua kha van rel dih ta seh law profet timi hi an min hmasa hi profet a rak si rih lo. Profet an ti hlan ah hin min hmasa an rak nei. Ka pa ka pa zaangfah ten Samuel zat na ti hme. Samuel pakhatnak dal kua caang kua ah khan Profet timi min an rak bunh hlan i an min hmasa kha theih a herh ngaingai. Pakhatnak Samuel, Samuel kha pakhat pahnih um caah pakhatnak Samuel dal kua caang kua te kha van rel. Hlan lio ahcun Israel mi hna lak i pakhatkhat nih Pathian kha hel an duh ahcun, "Ra tuah, hmutu sinah kal u sih," tiah an rak ti tawn. Zeicahtiah atu i profet timi hi hlan ahcun hmutu ti a rak si. Ah, profet timi cu an min hmasa cu hmutu an rak si. Hmutu an rak ti zungzal hna i a hnuah profet timi hi a rak chuakmi a si. Profet cu an min hmanung deuh a si ti kha kan theih a herh ngaingai. Le cuticun hika zawn bia i lak in Tipil petu Johan zong hi hmutu a rak si caah Sinah tipil ing ding i a rami Jesuh kha a van hmuh le cangka zeidah a hmuh chih kha a hmuh chihmi a um. Amah kha hmutu a si caah minung nih an hmuh khawh lomi, minung mit le fim le thiamnak nih an hmuh khawh bak lomi, hmailei ah zei thil dah a cang te lai timi kha hmutu nih an rak hmuh i cucaah hmutu Johan zong nih a rak hmuh i Jesuh kong ah a hmuhmi cu zeidah a si? A sinah tipil in a rami pa cu zohhmanh u, Pathian tuufa, vawlei sualnak a kalpitu khi kha a sinah tipil a ing ko. Hi tik a sinah tipil a ingmi pa nih hin ni nikhat cu vawlei sualnak kalpi in mu sual raithawinak, nawlbuar raithawinak timi atu i keimah nih ka bun ning ah lungdamternak a tuah te lai hi pa nih timi kha Johan nih a rak hmuh chungmi kha a mak ngai. Cucaah Peter cakuat kan relmi zong ah khan do a tlami, do tlak lonak zeihmanh a ngei lomi tufa thisen bantuk Khrih thisen in nannih cu tlanhmi nan si. Cuticun tuzing i kan cawnmi Leviticus dal nga i kan hmuhmi lungdamnak raithawinak timi caah an hmanmi cu tupa a do do a tlami bak a si lai. Lawnglawng nih khan nawl a ngeitu Pathian a nawl an buar ruang i a lung a fahnak kha a damter lai. Kha. Pathian thinlung a fakmi damternak ah Biakam Hlun tlangbawi nih lungdamternak hi an hmanmi raithawinak cu do a tlami tupa a dang zeihmanh a si kho kha khan ram. Cu nih cun kannih biakam thar caah a vun langhter chinchinmi cu vailamtahnak thing cung i an khenh chihmi cu Johan nih zohhmanh u Pathian tuufa kha Jesuh hi tuufa a si. Biaphuan ti dingmi biathlam an rak ti kha mu. Biathlam cauk nan rel si ahcun zeitindah kan hmuh ṭhan ti ahcun hika zawn hi Lai Bible thiang kha a grammar a ṭhat tuk lem lo caah grammar timi cu belu betaw belai bunh ning kha si. A bia ca khat dih ko lai. Asinain zeidah hmasa bia a si lai, a lai zah donghnak zei a si timi kong ah khan tlawmpal te kan Lai Bible kha a grammar a palh deuh caah le hiti ka ti tikah ziah Bible let tu kan pale nakin mon na thiam na thiam deuh nan ka ti khawh men i si kei hi ka chim lengmang kha ka philh hlah u. Kei cu cozah sianginn ah Laica tangli lawnglawng ka cawng. Tangli tiang lawng ka phan. Asinain Pathian dawtnak ka van hngal i Pathian nih a van ka hruai lengmang tikah hin phung ka chim phungchim kai ot ka ah hin Mizo holh ka thiam caah Mizoram Baptist an headquarter pi cu Lunglei Lunglei si. Cuka Lunglei in magazine thlakhat ah voikhat an chuahmi a min ah Macedonia magazine an ti. Macedonia si. Mah khakha kum thum chung hrelh bak kul loin ka rak lak. Cuka i ca an ṭialmi Pathian minung hna nih sermon tawi ṭha ṭha an ṭialmi le Pathian biatawi hrilhfiahnak ṭha an tuahmi kha phung ka chim chung vialte ah thazaang a ka petu bik sermon ding tampi a ka petu a si. Thlarau le thazaang laknak bik a ka hman a si. Khani khan zeidah a langhter colh ti ahcun cucaah ka nunnak ummi zeidah a si tian Ka kai ka chimmi lawng hi a za lo. Ca in ka ṭial bak lai timi lungput kha ka nei colh. Cucaah cun phung ka chim kum nga hrawng ah caṭial kaa thawk cang. Cucu 75 na si. 1975. Phungchim kai ot he 1970 kum ni si. Cu phung ka chim a kum nga nak caṭial kai thawk. Ka nih cun ca hi ka ṭial lengmang ve i thawngṭha ka chim kum 40 nak ah hin cauk uk 40 bak ka ṭial ve. Le Laimi cathiam lo ah cun cathiam lo ka ti tikah cozah sianginn a tangli te lawng a simi ahcun ca, ca a tam bik a ṭialtu ka si lai. Keimah nakin cathiam khi tanghra BA te hna a chuakmi degree a ngeimi hna cu tampi an va ṭial zongah annih cu an thiam cu teh. Asinain kei cu tangli lawng ka si nain Laimi lakah in cauk a ṭial tam cem pawl ka si. Kha tikah ca hi ka ṭial lengmang i a hnu ah Baibal tiang ka van leh tikah ca hi ti ka kalpi lengmang tikah hin cakal ning, biakal ning kha Pathian nih a ka cawnpiak ve bak. I cuticun grammar Lai biafang kal ning um kal ning timi zong hi zeidah a bia hmaisa lai, zeidah a nunung lai, zeidah a donghnak a si lai, zeidah a lai ah a um lai timi kha kha grammar biabunh ning kha grammar cu si ko i atu i ka rel dingmi hi kan Lai Bible ah a biabunh ning kha tlawmpal te a ṭhat lo caah Hika hi ka van rel lai i Biathlam dal 13 caang riatnak ka van rel hmanh lai. Vawlei cung i a ummi vialte vawlei serka i mi tufa nunnak cauk i min ṭial lomi vialte nih amah cu an biak lai. Amah a timi sahrang a si. Sahrang a biatu ding cu ahodah an si? Tiah cun vawlei serka ah thahmi tufa ti bak si. Cuka nunnak cauk i min an ṭial lomi vialte, vawlei cu ummi vialte nak ah cu hna nih cun sahrang an biak te lai. Asinain nun vawlei serka i thahmi tufa nunnak cauk i min ṭial a simi nih cun an bia ti lai lo tinak kha a van chimmi a si. Cu ruangah cun hika zongah hi zeidah a chim duh Jesuh hi vawlei serka ah thahmi tufa a si. Cucu khualei ah dah an rak thah? Vawlei serka ah tufa. Kan hnung lei Genesis timi hramthawknak kan cawn lio ah ṭha tein kan cawn cang kha. Genesis dal thum cang 20 le cang khatnak ah kan hmuhmi kha zeidah a si? Adam le Evi nih an i ser chommi theipi hnah an hnipuan thlennak caah Pathian nih Eden dum bak ah tuu thisen a rak luanter i cu tuphaw cu Pathian nih a lak i anmah sermi theipi hnah thlennak ah a hman. Kha kha kan cawn cang. Kan cawn cang kha. Cucaah cun kha Eden dum ah Adam le Evi nih an ningzah phen i an rak hmanmi theipi hnah thlennak caah Pathian nih a thahmi saram cu saram phundang si loin tuu bak a si ti hi atu ah hika kan relmi Baibal a hung fiang i cuticun hi tuu timi hi Pathian tufa timi hi Jesuh hi Pathian tufa cu a si ti fel tein kan theih a herh i atu naite i Peter cakuat kan relmi kha caang 19 tiang kan rel i caang kulnak zawn te kha zaangfahnak ten van kan rel piak ta rih law caang kulnak te. Kuat khat Peter dal khat caang 20. Amah cu Pathian nih vawlei a ser hlan khan a thim cang i Nanmah caah hi ni hmanung bik hna caan ah hin a hung langhter. Ha. A hung langhter. Amah cu cu Jesuh cu tinak si. Pathian nih vawlei a ser hlan in a khaukhih sak. Ruat hmanh u. Cucaah cun Jesuh hi vawlei ser hlan ah khaukhihmi si. A thim cang. Kei ka lehmi Bible ah cun khaukhih biafang ka hman. Thim ai aw ah khan a khaukhih. Vawlei ser hlan in khaukhih a rak si timin ka lehmi Bible ah ka leh. Cucaah cun hi lungdamternak raithawinak timi hi Biakam Hlun ah Levi miphun tlangbawi nih Pathian thil thiang a buar i a hrawktu hna caah nawlbia a ngeitu Pathian a lung a dam khawh nakhnga an rak hmanmi cu tupa do a tlami a si herh bangin kannih Zentail Biakam Thar caah Pathian nawlbia a buar i Pathian lungthin a fahtertu hna nih cu Pathian lungthin kan fahtermi a dam khawhnak hnga ding ca i lungdamternak raithawinak cu Pathian tuufa vawlei ser hlan ah khaukhih a rak simi Jesuh Khrih kha vailamtahnak thing cungah a nunnak thisen sunglawi a rak pekmi cu zeidah a tuah? Kha thisen nih khan zei rian dah a ṭuan? Pathian lung a damter. Kha. I thin a hungmi Pathian lungthin kha a dam. Minung hi kan thin a hun tikah kan herh bikmi cu kan thinhunnak a damter khotu kha si. Cucu a biapi bikmi si. Cu ruangah cun minung nih Pathian nawl a buar tikah hin bikmi cu a nawl kan buarmi nawl a ngeitu Pathian lungfahnak damter kha si. Cu a damtertu cu kanmah nawl buartu hi kan si lo. Nawl buartu nih hin Pathian lung kan damter kho lo. Ahohmanh nih Pathian lungdam lak in a tuah khotu hi vawlei cungah ahohmanh kan Minak siseh, mirang siseh, mission siseh, vawlei cungah minung a simi paohpaoh nih Pathian lungthin a damter khotu minung pakhat hmanh kan Cu ruangah cun kan herhmi cu lungdam thernak raithawinak kha rak si. Asiloah nawlbuar raithawinak cu a si. Ka chim cang kha nawlbuar raithawinak ti le lungdamternak timi a kawltung ai khat bak. A chim ning ai dan zong a poi hrimhrim lo. Cuticun Pathian lungthin a fakmi a damter khotu dingah cun do a tlami tufa a si tupa a si herh bantukin Jesuh Khrih zong cu Bible nih Pathian tufa Peter cakuat ah kan rel cang kha dotlak lonak zeihmanh a ngei lomi ti bak a si. Cucaah Jesuh lawng hi Pathian hmai ah do a tlami za ah za a ding i a thiangmi a si. Cu Jesuh nih vailamtahnak thing cungah a nunnak thisen pen raithawinak a rak tuah tikah hin Pathian thinlung kha a damter i cucaah Rom cakuat kha kan van rel ahcun khamhnak timi hi khuazei chungin dah khamh kan si timi kha a van fianternak ah Rom dal nga caang hranak kha zaangfahnak tein van rel sehlaw. Rom dal nga caang hranak Kannih cu Pathian ral kan rak si, sihmanhsehlaw a Fapa thihnak thawngin a hawi ah a kan ser cang. Atu cu Pathian hawikom kan si cang caah Khrih nunnak nih cun zeitluk in dah a kan khamh chinchin lai. Oh, si ka lawm. Kha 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 sorry si zaangfahnak tein Caang riat tu khan van kan rel piak law caang kua tiang kha caang hra cu rel cang i mu. Caang riat in caang kua. Caang riatnak. Asinain Pathian nih cun zeitluk in dah a kan dawt kha hitihin a langhter: Kannih cu misual kan si ko rih lio ah hin Khrih cu kan caah a thi, a thi. A thihnak hmanh nih Pathian he a kan remter ahcun zeitluk in dah Pathian thinhunnak chung cun amah nih cun a kan khamh chinchin lai. Ah. Pathian thinhunnak chung cun cu ruangah cun khamh kan si timi hi hell mei chungin khamh kan si kan ti tikah kan palh lo. Zeicah sual man thihnak a simi zungzal a mit lomi hell a kal ding kan si. Cuka chungin kan luat timi cu a si ko. Asinain hika zawn ah hin asile cu hell mei ah kal ding kan sinak ding ah biakhiahnak a tuahtu cu aho? Pathian kha. Nawl kan buar ruang i a thin a hun caah Pathian nih zungzal thihnak hell mei kal ding ah biakhiahnak kha rak tuah cang. Cucaah cun cu hell mei chung i luatnak ding ah cun hell mei chung in ka luat kan ti tikah asile hell mei chung kal ding i biakhiahnak a tuahtu Pathian thinhunnak hi dam hlah seh law teh Pathian sin kan phan kho hnga maw? Kha. Thinhunnak a dam lo a si ahcun zeitindah Pathian sinah kan phak khawh lai? Cucaah a biapi taktakmi hika zawn ah Pathian thinhunnak chung cun khamh kan si chin chin lai. Cucu zei ruangah Jesuh Pathian tufa dotlak lonak a ngei bak lomi tufa nih cun Pa Pathian thinhunnak kha a thisen i a tuahmi raithawinak thawng a damter. Cucu tuzing i kan cawnmi lungdamternak raithawinak timi si. Kan rel kan chim cang bantukin Pathian lungthin a fak i a damter timi kha kannih Bible Biakam Thar ca a si. Cu lawng si loin aika ah Biakam Hlun a kan cawnmi cu Pathian lawng a si lo. Minung le minung karlak zongah mah hi thil hi si kan ti cang kha. Mi pakhat khat nih a innpa thil a fir sual. A ram asilole a miak a si lo nin a lak. Kha tikah a lung a fak. Kha a lung a fak mi kha damter a herh caah a lungthin a fahtertu nih khan a damnak dingah a let nga bak in a va cham lai kha. Chamnak lawng lawng nih hin lungthin a fakmi kha va damter khawh kha a si i cucaah cun an sualnak kan ngaithiam kan timi zong hi a sining taktak ahcun kan cham a herh i Bawipa thlacamnak kan timi zong hi a ngaingai ti ahcun Bawipa thlacamnak kan timi kan cam tawnmi zong ah hin mi nih kan cung i sualnak an tuah tikah kan ngaihthiam hna bangin ti kha a Bible ning taktak ahcun sualnak tuah ngaihthiam kha a si lo i hlan ni ah pakhat pa nih FB ah a ṭialmi kha ka rel i mah khakha ka lehmi Bible ahcun sualnak ngaihthiam a si hrimhrim lo. I oh sualnak ngaihthiam si lo kan ti tikah zei sualnak timi kha zeidah si ti ahcun tikah ka van rel lai mu. Mathai dal ruk caang 12 nak kha Lei a kan batu kan ngaihthiam hna bangin kan leiba kha kan ngaithiam ve ti a si. Mi nih kan cungah an sual kan ngaihthiam hna bangin timi kha kan cam ning cu si. A Bible ning taktak ahcun kha kha si lo. Lei kan batmi hna, lei a kan batu hna kha kan ngaihthiam bantukin nangmah zong nih na sin i leiba kan neihmi kan ngaithiam ve. Vawlei cungah kan minung hawi sinah leiba kan ngeihmi kan ngaihthiam. Cu bantukin Pathian zong nih a sin i leiba kan neihmi a kan ngaihthiam. Cu ngaihthiamnak ding ahcun zeidah um kho kan ti ahcun a sining taktak ahcun kan batmi kha kan batmi pinlei tiangah Bible nih a let nga in a cham lai. Kha a van cham hnu lawng lawngah khan a chammi a thin a hungmi thinhunnak a damter. Cu bantuk bak cu hika tuzing kan cawnmi hi si i tuzing kan cawnmi ngaihthiam lungdamternak raithawinak si lo nawlbawl raithawinak nih cun Pathian le minung karlak lawng kha a si hrimhrim lo i minung le minung karlak zong kha a sawh chih. Mi lung kan fahtermi kha an lung kha damter bak a herh. Pathian lung kan fahtermi damter herh, kanmah nih kan damter kho lo. A damter khotu cu do a tlami tu, tupa. Cucu Israel mi caah, kannih Jentail mi caah Pathian lung kan fahtermi damter khotu cu Pathian tufa do a tlami Jesuh Khrih vailamtahnak raithawinak lawng lawng si timi hngal i a pahnihnak ah kan minung hawi lungthin kan fahter a si ahcun an lungfahnak damter kha nak caah an thil kan lakmi lawng si lo kan lakmi pinlei hmanh ah a let nga tiang in nan cham lai. Mah kha zei ruangah mi lungfahtermi damternak kha a biapi tukmi a si ti kha kan hngalh i cuticun hi leicung kan nunnak ah hin van kan phak hlan ah hin Pathian lungthin a fakmi kannih nih kan damtermi si lo Jesuh nih kan ai un a damter. Cucaah Pathian fa sinak ro kan co. Pathian nih ka fadawt tiah kan ti. Kannih zong nih ka pa tiah kan ti. Cuticun Pathian he kan i rem ṭhannak hna hi Jesuh nih kan ai un lungdamternak raithawinak a rak pek caah a si. Cu hnu ah kan minung hawi he zong i remnak kan nei i minung kan minung hawi lungthin kan fahtermi zong kan damter hi a herh taktakmi si ti kha tuzing ah a thar in kan van cawnmi si kha. Atu cu tuzing hi Leviticus cauk chung i raithawinak phun nga kan lim zing a si. A ṭha ngai ngai. Mah hi kan limmi kan cawn cangmi hna hi pakhat hnu pakhat in kan kir hnawh ṭhan i kan zoh ṭhan lengmang zong a herh ngaingai i a pakhatnak cu khanghthawinak ti a si kha. Biakṭheng, biakthlam pawngah khanghthawinak biakṭheng a um i cuka biakṭheng ah cun tlangbawi nih saram kha an khangh. A dihlak in an khangh. Mah hi tlangbawi nih an ei bal lo. A sa zong tlangbawi ei phung si lo. Khanghthawinak a si caah a dihlak in an khanghmi a si i a pahnihnak ah changvut raithawinak si. Mah hihi Kanaan ram in a chuakmi lei thlai minung caah taksa rawl a herhmi kha an van hmuh tikah an i lawm tuk i cucaah lunglawmhnak langhternak raithawinak a si. Kan chim cang kha kum 40 chung ramcar an an vah lio ahcun anmah kut in ṭuanmi rawl an ei lo. Van in mana pek an si. Kanaan ram an luh hnu lawng lawngah khuailiti le cawhnuk in a luanmi Kanaan ram chungin a chuakmi theipar an van hmuh tikah an lung aa lawmhnak kha aa dang tuk. Ramcar kum 40 vanlen an hmuhmi rawl ah an i lawm lo tinak si khannak man khan lunglawmhnak a van chuahtermi cu anmah kut bakin rian an van ṭuanmi theipar an van hmuh tikah an i lawm tuk i cutin Pathian sinah lunglawmhnak raithawinak khan tuah i a min ah changvut raithawinak kan caah mah hihi a biapi ngai ve mi a sinak kan van zoh i a pathumnak cu daihnak raithawinak ti si. Pathian le minung karlak ah hin daihnak ser a herh bak. Zeicah sualnak nih Pathian he a kan ralter i sertu Pathian le sermi minung karlak ah ralnak ummi hi a poi tak tak hi. Cu ralnak a daih khawhnak ding a dih khawhnak ding caah raithawinak an rak tuahmi kha a si i a pathumnak cu Mah hi sual raithawinak tiah kan hmuhmi a si i sualnak kan tuah tikah thin a hungmi, a lung a fakmi cu Pathian a si. Adam nih thei a eimi kha a thei kha a sual a si lo. A sualmi cu thei le Adam karlak ah ei hlah timi nawl a um i cu nawl cu minung nih a buar tikah misual ah ai cang. Cu sual raithawinak cu an rak tuah i cuticun a donghnak bik tu zing kan van cawnmi lungdamternak asiloah nawlbuar raithawinak timi kha an tuah i cuka ah a biapi ngaimi cu nawl kan buar tikah nawlbuartu caah nawlbuar hi a fak lem lo i nawlbuartu caah nuamh hmanh ei nuam lei in a lang. Asinain ahodah lung a fak? Nawl a ngeitu kha si. Cu bantukin Pathian nawl kan buar tikah minung cu sualnak kan tuah tikah sualnak ah kan i nuam tawn. Asinain a lung a fakmi cu Pathian. Cu Pathian lungfahnak damternak dingah cun do a tlami tupa theng te kha a rak herh timi kha kan hmuh i cu nih a langhtermi Pathian tufa Jesuh nih Pathian lung a fakmi damternak caah vailamtahnak ah rai a thawimi hi kan in kan hngalhfian ahcun aw Pathian thinhunnak chungin khamh ka rak si mu ti kha Paul nih a hngalh tikah Rom ah Pathian thinhunnak chungin khamh kan sinak kong kha a ṭial i cuticun hi khamhnak kan hngalhfian hnuah kan minung hawi a simi hna sin zongin an lung kan fahtermi a um a si ahcun mah kha damter kha a biapi taktakmi zeitik zing ah dah si kha ka hngal lo i Baibal nan rak relmi kha biakṭheng cungah thil pek pe ding in na kal, na kal hlan ah na unau cungah thil sual na tuahmi kha a um ahcun na thil pek kha biakṭheng cungah chia ta lo i chia ta rih law na unau kha a lung va damter. Cu hnu ah na thil pek kha raithawinak na pek chap lai ti kha kan hmuh kha. Cucaah cun kan minung hawi lung kan fahtermi damternak zong hi zeitluk in a biapit ti hi kan hngalh i lungdamternak raithawinak hi kan cungah khinhmi rian pakhat a si ve ti zong kan hngalh kha a biapi ngaingaimi si. Ah, lawmawk ngaingai si kha. Cucaah cun hi raithawinak panga kan van lim cang i ah, voikhat te a thanh zong an rak thanh cang kha. Mah hi raithawinak phun nga kan cawnmi chung hin theihfian lomi hngalhfian a duhmi hna kan um a si ahcun biangaitu vialte zong nih khan biahalnak zong kan tuah khawh a ṭha i zeicahtiah cun atu hi i pumh sermon kan ngai lo i Bible kan cawn caah khan biahalnak te hna kan neih hi thil ṭha ngaingai si. Le atu hi biahalnak 50 le a lehnak timi cauk zong ka ṭial i atu hi an rel ngaingai. Bible kong i kan theihthiam lomi biahalnak 50 kha cauk ah ka ṭial. A lehnak he ka ṭial i bianabia ah Kain nih a nau Abel a thah tikah zamnak Nod ram ah khan nupi a nei ti cu an hal tawn zungzal mi pakhat si. Kain nupi kha mi zeidah a si? Evi le Adam fa si lomi hi vawlei cungah minung an rak um cang maw zei? Ziah a zamnak ah khan nupi an va neih ne ti hna kha an hal i kha hna kha a lehnak ṭha tein kan tuah i cun Genesis dal ruk chungah Pathian fapa hna nih mi fanu hna kha an ṭhit hna i fa an rak nei i cu hna cu mi ngan pipi an si ti. Pathian fapa cu ahodah an si timi biahalnak te hna. Bible ah hin theih le hngalh a herh taktak nan kan theih hngalh lomi tampi a um. Cu hna cu hiti kum 50 chung thawngṭha ka chimnak ah hin kha bia an halmi pawl kha ka khomh ka khomh i 50 biahalnak 50 le a lehnak timi cauk hi atu hi ka ṭial i nan duh ve nan herh ve si ahcun a kuat zong ka rak kuat khawh ko i kha zong kha a um. Cu cun biahalnak te hna hi a herh ahcun kan neih a hau ko le kan i ton ṭhan tikah cun Kha raithawinak phun nga kan cawnmi chungin theihthiam lomi biahal ding hna um si le thaizing ah kan i tong te lai cu. Kha kan cawnmi raithawinak panga kan theihmi Pathian bia hna hi kan dihlak ca Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Amen. Pa kan lawm tuk kan lawm tuk. A ngaitu vialte zong nan lunghmuih cio lai. A hlei keimah pumpak hrim kha kai lunghmuih tuk ti zong kha kan ka van langhter duh ve. Si tuzai kha ka pa nih raithawinak panga a kan limpi i a cung zong kan lawm. Cucun atu van chim bangin thaizan kanmah zuat len thaizan Kawlram lei cun kipzing te kipzing. Oh, thaizing. Si. Thaizing si ko lai cu. Ah, thaizing. Oh, si. Kha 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 biahalnak kan tuah lai i tu ka pa nih a kan cawnpiak liomi raithawinak panga makha chungah fian lomi tete nan neih si si ahcun zalong tein biahalnak kha rak kuat khawh si. Nan duh ahcun meeting zong zong kuat khawh si i nan duh ahcun comment zong in hal khawh si ti zong kha ka han van theihter ta hna ka duh i siseh ka pa kan lawm a kan ngaitu a kan zohtu nan dihlak cung kan lawm ka han thla rak kan campiak law cun kan caan hmannak kan dihter ko hna lai. Oh, thla ka cam lai. A thianghlim kan daw biktu Jehovah kan Pa, tuzing tiang in na bia ah hawikomhnak nei kho ding in rili ral ummi na dawt na fale hna he tonnak kan nei. Leviticus cauk chungah Levi miphun tlangbawi nih na sinah an rak tuahmi raithawinak phun nga hna pakhat hnu pakhat tein zoh khawhnak kan neihmi thluachuahnak hna hi a ngan tuk. Mah nih hin nihin kan caan ah zei bantuk in dah kan nun lai, zei bantuk in dah kan kal lai timi zong na bia nih a kan hngalhter, kan i lawm taktak i hlan lio tlangbawi hna nih biakthlam ah raithawinak an rak tuahmi nakin a let tampi in a tling i a ṭha deuhmi kan tlangbawi ngan bik Jesuh Khrih nih vailamtahnak thing cungah sual raithawinak a rak tuahmi hna le na lungdamternak ding caah do a tlami a thisen a rak peknak hna hi fel le fiang tein na kan hngalhter. Hi biatak a hngal i aa tlaih i aa nunpitu kan si khawh nakhnga biangaitu vialte cung zongah na thluachuah tlung seh law hmailei ah kan i ton ṭhan lai nak ning zong caan ṭha kan pe rih ko. Hi kan hman lengmangmi internet line te hna zong hi ṭha tein a kal lengmang khawh nakhnga zong nangmah nih kan tlaihpiak hram ko. Sunparnak vialte tu na ta si ko seh. Tho ṭhan Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Siseh, Kha bang bang ṭha tuk ne u. Kan lawm.